Ernest Bodziuk, dzień dobry. To jest program Szczerze o Pieniądzach. W studiu gość Monika Banyś, ekspert rynku pracy, personal service. Dzień dobry. Dzień dobry. Zaczniemy od pracy zdalnej, bo takie informacje ostatnio się pojawiły, pokazujące, że my w zasadzie chyba się już na dobre przyzwyczailiśmy do tej pracy zdalnej, więc zastanawiam się, czy coś, co kiedyś, mówiąc wprost, było nagrodą dla najlepszych pracowników, można ich było wysłać w piątek na pracę zdalną w domu, żeby nie musieli przychodzić do firmy. Dziś stało się już standardem dla wszystkich? Absolutnie nie stało się standardem dla wszystkich, dlatego że pamiętajmy o tym, że praca zdalna nadal dotyczy głównie pracowników z wyższym wykształceniem i pracowników, którzy pracują w największych firmach, w największych miastach. No niemniej, jak zapytaliśmy firmy, ile z nich się zdecydowało na to, żeby wprowadzić pracę zdalną, no to jest mniej więcej co druga. Mniej więcej co druga firma w jakiś sposób, w jakiejś formie wprowadziła pracę zdalną, na przykład w biurowcu. Tak, nie dotyczyło to hali produkcyjnej, no bo tam nie da się pracownika wysłać na pracę zdalną, ale w biurowcu już ludzie pracowali zdalnie. Czyli mówiąc wprost i trochę brutalnie, my z perspektywy dużego miasta, Warszawy, siedząc tutaj, niekoniecznie dostrzegamy to, co dzieje się w mniejszych miastach, no bo widzimy centrum miasta, centrum Warszawy, biurowce świecą pustkami i wydaje nam się, że ta praca zdalna jest wszędzie absolutnie powszechna. No nie do końca tak jest? Nie do końca tak jest, zdecydowanie nie do końca tak jest. Nawet mogę podać przykład mojej siostry, która pracuje w takiej dużej 500-osobowej firmie i tam raczej nikt nie poszedł na pracę zdalną, a jeżeli już poszli, to były to pojedyncze osoby z biura. Też wynika to z tego, że nawet kadra kierownicza tam ma swoje własne pokoje, więc nie ma też takiego przymusu, żeby wysyłać ludzi na pracę zdalną. No, natomiast nie zmienia to faktu, że stało się to zjawisko masowe i ono dotknęło bardzo wielu pracowników, którzy też na pracę zdalną zostali wysłani praktycznie z dnia na dzień i to był też ten problem tej pracy zdalnej aktualnie. Ona trwa od marca. Ale okazuje się, że nie do końca firmy były przygotowane na to, żeby w tak masowy sposób wysyłać swoich pracowników na pracę zdalną i nie wszystkie procesy zostały dopilnowane. Też ta praca zdalna nie była w żaden sposób uregulowana prawnie, brakowało ona tych była zapisów. przedłużana, chyba co 3 miesiące, jeśli dobrze pamiętam, specjalnymi przepisami. Tak. To się zmienia, zmieni, czy powinno zmienić? Jak to wygląda? To się zdecydowanie powinno zmienić i to się już dzieje. Pracodawcy RP to jest organizacja, która zrzeszyła ekspertów, którzy zajmują się właśnie tą kwestią i zastanawiają się nad tym, jakie zapisy powinny zostać wprowadzone, w jaki sposób uregulować tę pracę zdalną, tak żeby zarówno pracownicy, jak i pracodawcy czuli się zabezpieczeni. No bo tutaj dochodzi do głosu wiele kwestii, na przykład kto odpowiada za wypadek przy pracy, który zdarzy się na home office. Co wtedy? Albo w jakich... No, wydawałoby się, że pracodawca jednak, no bo to Nie, jest w czasie godzin pracy. Absolutnie i miejmy nadzieję, że właśnie w ten sposób zostanie to zapisane i uregulowane, bo tak powinno No tak, tylko z drugiej strony wyobrażam sobie teraz taką sytuację, że pracownik w domu przechodzi do innego pokoju i gdzieś, nie wiem, odrywa się żyrandol i spada mu na głowę. I co wtedy? No, to może wygląda śmiesznie, ale to jest realny problem do opisania. To jest realny problem do opisania i trzeba go rzeczywiście przedyskutować z ekspertami, trzeba go zapisać w taki sposób, żeby właśnie tych wątpliwości nie było. To też są prostsze rzeczy, typu kiedy pracodawca może oddelegować pracownika na pracę zdalną, albo kiedy pracownik może sobie takiej pracy zdalnej zażądać, czy o taką pracę zdalną poprosić. No i właśnie jak my zapytaliśmy w naszym badaniu pracowników, czy oni chcą, żeby praca zdalna była uregulowana prawnie, to 8 na 10 mówi, że tak. Ale bardziej chcą pracownicy czy pracodawcy? Czy oni są wszyscy po tej samej stronie? Chcą tej pracy zdalnej jako stałych rozwiązań w kodeksie pracy czy w przepisach? No zdecydowanie praca zdalna nie jest już benefitem, nie jest też jeszcze naszą codziennością, ale to już jest coś więcej, więc wydaje mi się, że będzie i jednej i drugiej stronie zależało na tym, żeby pracę zdalną uregulować, no bo z jednej strony pracodawcy się przekonali, że to jest efektywne i pracownicy całkiem nie ma już dobrze... takiego strachu, że wyślemy kogoś na pracę zdalną i on w domu więcej leży niż pracuje? Wydaje mi się, że praca zdalna stała się na tyle masowa i pracownicy spędzali na tyle dużo czasu w domu, że musieli pracować normalnie, jakby te wszystkie procesy musiały się odbywać i pracodawcy właśnie mieli okazję, żeby się przekonać, że ta praca jest równie efektywna. Natomiast wydaje mi się, że pewnie to bardziej pracownicy będą zabiegali o to, żeby ją uregulować w jakiś sposób. I mówią pracownicy o tym, że wcale nie są jacyś specjalnie wymagający i wymagają tylko jednego dnia pracy zdalnej w tygodniu. I niech to będzie piątek albo poniedziałek, tak?
Tego jeszcze nie określili, natomiast pewnie tak by było idealnie. No natomiast to rzeczywiście budzi pewnie gdzieś to zagrożenie i pytanie ze strony pracodawców, czy rzeczywiście ten pracownik nie będzie brał tego dnia wolnego tak jak było teraz, że załatwiał urzędowe sprawy w tym czasie albo po prostu trochę odpoczywał. A czy wiadomo, kto jest do tej pracy zdalnej, jeśli chodzi o stronę pracowników? Bardziej przekonany, czy bardziej jej chce? Czy to są młodzi, starsi, czy może najstarsi pracownicy? Na pewno najbardziej przekonani do pracy zdalnej są najmłodsi, czyli osoby 25, 34, 34, 45. To właśnie oni mówią o tym, że chcieliby, żeby to było uregulowane prawnie, żeby oni mogli wystąpić do pracodawcy i ten pracodawca nie będzie mógł odmówić pracownikowi takiego prawa do wzięcia jednego dnia czy 2 dni pracy zdalnej. No bo tak jak wspomniałam, no to jest efektywne, tak? Okazało się, że możemy w ten sposób pracować, więc w sumie dlaczego nie? Chociaż pracownicy też zgłaszają pewnego rodzaju trudności i taka największa jest związana z tym, że pracownicy mówią, pracujemy elastycznie, co w praktyce oznacza, nie wychodzimy z pracy, tylko jesteśmy dostępni pod laptopem 24 godziny na dobę i bardzo niewiele osób trzyma się tych sztywnych ram pracy od 9 do 17. Co no, nie jest fajne z punktu widzenia pracownika, zwłaszcza, że mamy cały czas z tyłu głowy tę wizję właśnie pracy zdalnej, która wygląda tak, że siedzimy na kanapie i oglądamy Netflixa. No tak, a jeszcze chciałem zapytać o tych najmłodszych. Bardzo miło, że ci do 45 roku są jako młodsi traktowani, ale zastanawiam się, ci najmłodsi, którzy weszli na rynek pracy, jak oni sobie radzą w dzisiejszych czasach na tym rynku pracy? Ci 20 i niewielkie plus. Najmłodsi to jest to pokolenie, które no niedobrze sobie poradziło w tym kryzysie związanym Bo co, z... za mało kompetencji, za mało doświadczenia? No za mało doświadczenia, co oznacza tyle, że najłatwiej ich zwolnić. Niestety okazało się, że w tej pierwszej fali uderzenia koronawirusa najmłodsi to była ta grupa, która najbardziej wzrosła w statystykach bezrobocia. To było około 35 000 osób i tak liczbowo to może nie wydaje się jakoś bardzo szokujące, natomiast okazało się, że to jest co trzeci nowo zarejestrowany bezrobotny. No, młodzi pracują na umowach cywilnoprawnych. Pracują w tych branżach, które najbardziej dotkną koronawirus, bo to są usługi, to jest hotelarstwo, to jest gastronomia. Na przykład jeżeli to są studenci, którzy dorabiają sobie w trakcie studiów. I właśnie dlatego najłatwiej jest z takim pracownikiem się rozstać. On też nie jest jakby kluczowy z punktu widzenia funkcjonowania działalności, właśnie ze względu na to, że ma najmniej doświadczenia i mówi się nawet o tak zwanym pokoleniu koronawirusowym i to właśnie mamy tutaj na myśli osoby do 30 roku życia, które najtrudniej miały na rynku pracy właśnie ze względu na to, że te branże w których oni pracują, były najbardziej narażone na... Ale jak popatrzymy na dane dotyczące bezrobocia, czy to dane polskie, GUS-owskie, czy dane Eurostatu, szczególnie te drugie rzucają się w oczy, gdzie Polska ma ten w zasadzie rekordowy poziom niskiego bezrobocia, 3 z niewielkim plusem, jest drugim krajem w Europie, jeśli chodzi o najniższe bezrobocie, no to mogłoby się wydawać, że jednak ten koronawirus, jeśli chodzi o rynek pracy, mocno nas nie dotknął. A z czego to może wynikać? Z tego, że my, nie wiem, posiłkowaliśmy się obcokrajowcami, teraz się nie posiłkujemy, więc jest praca dla nas? To na pewno. Znaczy Ukraińcy byli dla nas poduszką powietrzną i oni w tej pierwszej fali uderzenia koronawirusa 250 000 osób nawet wyjechało, tak podaje Straż Graniczna. No więc to uratowało miejsca pracy Polaków, mówiąc brutalnie i wprost. Natomiast pamiętajmy też o tym, że Ukraińcy pracują w tych sektorach gospodarki, która całkiem nieźle sobie radzi, nawet w czasie koronawirusa. No natomiast nawet jeżeli statystyki dotyczące bezrobocia rosną nieznacznie, bo rzeczywiście tak jest, że w Polsce one nie rosną jakoś specjalnie szybko, no to kiedy przejrzymy szczegółowo, kto jednak traci pracę, no to są właśnie młodzi ludzie. I my też robiliśmy takie badanie, że zapytaliśmy ludzi wprost, czy oni znają kogoś, kto w koronawirusie stracił pracę. I ta grupa, która najczęściej odpowiadała, że tak, znamy taką osobę, to byli młodzi. To było co trzeci młody człowiek, który powiedział, że w jego otoczeniu był ktoś, kto stracił pracę ze względu na szerzącą się epidemię koronawirusa. A ja chciałbym jeszcze wrócić do tych obcokrajowców. Czy oni wrócą do nas do pracy, czy nie? No bo wyobrażam sobie taką sytuację, za chwilę przyjdzie wiosna, lato, będą prace w rolnictwie, a przecież Ukraińcy bardzo często byli zatrudniani w rolnictwie chociażby.
Jeżeli nie przyjadą, to kto będzie pracował? Więc przyjadą czy nie przyjadą? Przyjadą. Miejmy nadzieję, że przyjadą. Może zacznę od początku. Bo rzeczywiście w marcu część pracowników z Ukrainy wyjechała, ale nie wszyscy. Nie wszyscy dlatego, że my wspólnie z pracodawcami RP dążyliśmy do tego, żeby w tarczy antykryzysowej został zawarty taki zapis, który mówi o tym, że pracownicy z Ukrainy, którym kończy się wiza niedługo, będą mogli zostać w Polsce na cały czas obowiązywania stanu epidemicznego i 3 miesiące po jego zakończeniu. I to rzeczywiście zatrzymało nawet do 500 000 pracowników z Ukrainy w Polsce. To oczywiście były te osoby, które miały pracę tutaj stałą i wiedziały, że jeżeli wrócą do siebie, no to prawdopodobnie tej pracy nie znajdą, no bo warunki teraz na to raczej nie pozwalają i nie sprzyjają. I widzimy, że pracownicy, mimo że są zamknięte granice, trzeba robić testy, to dalej przyjeżdżają. Saldo migracyjne jest ujemne, co oznacza, że nadal trochę więcej osób od nas wyjeżdża niż przyjeżdża. No natomiast nie doszło do takiej sytuacji, że ten odpływ pracowników z Ukrainy był na tyle masowy, żeby któraś z sektorów gospodarki powiedziała, że mają teraz problem z tym, że pracownicy z Ukrainy wyjechali. Więc tego się udało się tego uniknąć. A czy my w ogóle wiemy, ilu Ukraińców w tej chwili jest w Polsce, czy to jest trudne do policzenia? Zakładam, że jest około 1 000 000 pracowników z Ukrainy w Polsce teraz. Rok temu to było około 1 200 000, więc ten spadek jest widoczny. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że najnowsze dane ZUS wskazują, że pod koniec grudnia mieliśmy 725 000 zarejestrowanych cudzoziemców w ZUS-ie i to jest wzrost o 11% w porównaniu rok do roku. I to jest właśnie taka dana, która wskazuje na to, że mimo wszystko ci pracownicy z Ukrainy tutaj zostali, bo cudzoziemcy to głównie pracownicy z Ukrainy. I to też pokazuje jakby taką jedną z pozytywnych stron koronawirusa, a mianowicie pracownicy z Ukrainy zdali sobie sprawę z tego, że jeżeli chcą tutaj już zostać, to warto jednak mieć legalne zatrudnienie, bo ono daje dostęp do opieki medycznej, a tutaj ten aspekt bezpieczeństwa w tych trudnych warunkach nabrał zdecydowanie na znaczeniu i ci pracownicy zrozumieli, że fajnie jednak mieć umowę o pracę, fajnie, żeby były odprowadzane legalnie składki, bo dzięki temu mogą, tak jak wspomniałam, pójść do lekarza, a to jest bardzo ważne. A ile oni zarabiają? Wiadomo? Mniej od Polaków na tych samych stanowiskach, czy to są porównywalne wynagrodzenia? Już od kilku lat, jak prowadzimy nasze badanie, wynika, że zdecydowanie pracownicy z Ukrainy zarabiają tyle samo, co Polacy na analogicznych stanowiskach. Oczywiście jest dosyć duża szara strefa, no już nawet jak spojrzymy na te statystyki ZUS-u, zakładamy, że jest około 1 000 000 pracowników. Czyli 250 000 gdzieś brakuje. Dokładnie, a wiemy o tym, że oni tutaj są. Więc nadal jest część grona tych, którzy nie pracują legalnie. Pytanie, jak oni zarabiają. No bo też pamiętajmy o tym, że jakby dla pracownika z Ukrainy główną motywacją do wyjazdu no są jednak zarobki. Więc też jest dosyć łatwo tego pracownika namówić na to, żeby on pracował nielegalnie, no bo wtedy całość dostaje do kieszeni, a kiedy zarobki są głównym argumentem, no to wtedy ma sens. Natomiast teraz rzeczywiście doszedł do głosu ten drugi argument bezpieczeństwa i to jest bardzo pozytywna informacja. To jeszcze jedna rzecz na koniec. Interesuje mnie to, jak ci, których badaliście, jeżeli takie pytanie było zadawane, albo z innych badań to wynika, postrzegają przyszłość, czyli to, co czeka nas w najbliższych miesiącach. Czy my jesteśmy optymistycznie nastawieni do tego, co się będzie działo na rynku pracy, czy cały czas się boimy? Wydaje mi się, że ten strach jest i ten strach pozostanie, bo cały czas nie wiemy, jak się będzie rozwijała sytuacja w 2021 roku i tak naprawdę niewiele możemy przewidzieć. Natomiast wydaje mi się, że wszyscy trochę z nadzieją patrzą też na ten 2021 i mają nadzieję, że będzie lepiej niż rok wcześniej, chociaż to oczywiście wszystko będzie zależało od tego, jak się będzie otwierała nasza gospodarka. Oby szybko. Oby szybko. Dziękuję serdecznie za wizytę w studiu. Monika Banyś, dziękuję. ekspert rynku pracy z Personal Service, była moim gościem. To był program Szczerze o Pieniądzach. Ernest Bodziuk, do zobaczenia.